Famisha apha eRooihoogte farm 10/25 ifama ingu-35 hectares. Ndistarthe ukufamisha apha ngo-2007 kule ndawo up until today. Ndinochulumanco engenakwazi nosherela umntanam ngento endenzelwe ngumasipala andiphe umhlaba okumzuzwana ndisebenze kuwo. Injongo zam kukusebenza lo mhlaba umasipala aphinde andirenyuwishele ndibheke phambili ngokusebenza abone iziphumo ezizizo. Ibhongo lam kukuba ndibheke phambili. Le minyaka mihlanu andinike yona ndiyibona ifana neentsuku ezintlanu, kodwa ndiyakuthembisa kule 5 years uzawubona imiphumela emihle. Uyathi uphinde ubuye usise ubone enye into. Ndifamisha ngebhokhwe okwangoku. Ndinebhokhwe, injongo zam ndinazo iinkukhu nje zesiXhosa namadada ezibuwabona nje ukuwagcina. Ndinazo iinkomo njengoba benditshilo but azikho apha ke zona, andikwazi uzidibanisa apha. Iinjongo zam kukulityhala eli shishini lebhokhwe kakhulu, kodwa apho ndiyakhona ngokwezivumelwano zam no-agriculture ndifuna ukufamisha ngeenkukhu, that is i-poultry, ndifamishe nangepigari.